Good evening jotono no. Kaisa kok sawani muchungma khe hai, kaisa kok sawani muchung jotono ang share khai muchungo ani experience no twiwi, twma wngkha mane, actually ani bumung khe Karuna Jamatia. Ang Saudi Arabia Riyadh o as a professional nurse khai tongmani. Hinkhe nirok joto sina oro Saudi, Middle East o war choliwi tongo. Ni joto sina. It's very bad situation and very bad. Hinkhe ang, and ang flight bo book khailaha several times, like, but cancel wngo, bar bar ni cancel wngkha. Hinkhe ang twma khainai palmaya, ang belai depress wngkha. Twma khainai tani, bad situation, belai khe environment haya wngwi tongo. Hinkhe ang twma khainai palmaya ulo khe ang kaisa very ani bong belai, like, twma sanai belai, mane, ang jotono share khai muchungo omo. Hinkhe ang chini bubagra no ang inform ma khai hokha, hai hai wng tongkha bubagra, so twma khainai sao. Hinkhe bo ano twma hinsa, bo ano sao, "Don't worry, I will help you out." Hinkhe ang, like, really ang, like, bwkhani kaisa, like, stressness, depression tongmani, like, thangwi paiha bo hakhe sakheno. Hinkhe bo ano flight bo book khai rwlaha. It's such a big amount. And really, he is a good man, such a good man. And bo sao, "Don't worry," hinkhe book bo khai rwkha, hinkhe nang no joto sibo ang tak Riyadh airport o sok phaijak nai ani behind no. Riyadh tak boarding cholenai tei sa tongwi. Hinkhe ano bubagra, really आप नहीं होता तो मैं अभी इधर नहीं होता, मैं अभी ये सब नहीं कर पाती। Really, I appreciate you, bubagra. Really, I thank to you with my heart, really. And thank you so much, bubagra. Thank you so much. Thank you so much. I don't have words to express you how much I feel now, how much I feel good, how much I feel relaxed. Then, bono sa muchugo, like, aswk problem kotor wngwi tongo, but also bo, like, ano, like, within, like, a minute bo ano help khai rokha. Ang belai khe, like, I feel very blessed, like, very, like, now, ani bo twmai sanai ang sawani swrwngliya, like, ibo khatong kha, like, he's such a good man, and belai khe bubagra no ang bwkha bai no hambai ma rwo, belai kheno chaya situation o help khaimani bagwi. Aswk.